Untuk membuat pisang hijau, campur 600 gram tepung terigu protein sedang, 125 gram maizena, dan 100 gram gula tepung. Aduk rata, sisihkan. Campur 5 butir telur, 1500 ml susu cair, garam, dan 25 tetes pewarna hijau. Aduk rata, tuang sedikit-sedikit ke dalam campuran tepung. Aduk hingga licin, masukkan 5 sendok makan margarin yang sudah dilelehkan lalu aduk rata. Diamkan hingga matang, lakukan hingga adonan habis. Letakkan pisang di ujung, gulung lagi dengan selembar krep. Puding 1. Rebus 5000 ml santan dari 5 butir kelapa, 5 buah agar-agar bubuk, 5 lembar daun pandan ikat, 750 gram gula, dan 1/4 sendok teh garam sambil diaduk hingga mendidih. Tuang di dalam mangkok plastik hingga setengah bagian, letakkan pisang hijau di tengahnya lalu dinginkan. Sajikan bersama pelengkap.